Habe die Ehre, Zuhörers da draußen. Es geht weiter bei Zelda und Twilight Princess. Und wir befinden uns beim Seeschrein. Was geht um, oder? Hey, du Luder. Wir rennen um, du. Baby. Da bist kaum erinnert, da springen die schon. Den erschlag ich gleich, bevor er sich vermehrt. Das kann ich ihm ab. So, ich möchte fast behaupten, der Seeschrein wird eine Plage. Wirst sehen. Und? Da ist zu. Und da wieder mal so rote Vettel, seht ihr das? Aha. Leg mich schon raus, gibt Drohne. Und was sagst du zu meiner saugeilen Rüstung? Steht bei dir schon, oder? Der wieder hier wieder die Trottel. So, wie schaut's aus? Und? Wie schaut's aus da drin? Schnapsgeld, was möchtest du? Die Stalakten runterholen. Den Ding runterholen. Wie hol ich die runter? Da haben sie eine Schildkröten. Pass auf. Entweder Bumerang oder Bogen. Oh, wie sie gegangen ist. Aber wohin aber nicht? Was sagt der Bogen? Wenig. Leg rein zusammen. Aber ich kann doch, warte mal. Der Kombi mit dem Bogen. Da hab ich Bombenpfeile. Wie der Rambo. Aha. Bumm, das geht. Oh Gott, muss ich jetzt treffen? Bringt ja nichts mehr. Also, wir haben Bombenpfeile in der Pingelig. Seht ihr das? So, jetzt hab ich noch fünf Bomben. War ein guter Verlust. Wer bleibt da? Weißt du was? Geh runter. Bin du greinig. Alter, wer springt da runter? Da geht er gleich. Wer springt, wird erschlungen. Vom Link höchstpersönlich. Aha. Du gehörst zum Du. Ich hock da auf den Arsch. Wenn ich mir hinterkomme. Da rennen sie zusammen. Dieses Rennvieh. Und, hat euch gefallen? Schon, oder? Hat von vorn umgehauen. Aufheben. Warum? Braucht das? Hat einen Panzer? Ich brauch keinen. weg da. Geh fix. Weiter, leg du. Dumme Sau. Das is ein Tempel. Bomben brauch ich. Da Pfeile. Da Juwelen. Was da kriegen mer? Ein Bömbchen. Nettes. 10 Stück, Respekt. Jetzt sin mer wieder voll. Au. Die rumgehaut. So, was sagt dann? Eine Schweinerei da drin. Wer geht da vorn? Hey, Franzi! Brauchst du nicht. Deine Waffe kriegst du. Hier, dreh mich. Ja, gut, Kreis abgehaut. Hey, pass auf, da drunten waren irgendwelche Turbinen, oder? Kann das sein? Seht ihr das? Die möchten wahrscheinlich in Gang setzen, oder? So, da braucht er wieder mal einen Key. Selbstverständlich. Ich mein, ohne Key geht da nix. Bei Zelda. Pass auf, da geht's runner. Wie komm ich da rauf? Link kann da raufspringen. Schaut mir nix aus. Vielleicht zu einem späteren Zeitpunkt. Da ist auch einer. Da ist ein Tier, kommt da rein. Komm her. Also, wollen wir jetzt mal ein bissel umschauen. Der braucht einen linken Überblick. Oder Kisten braucht er. 20 Pfeile, warum? 15 hab ich. Ja, jetzt wenn ich umspring, dann hebt sich wahrscheinlich der Wasserstand, oder? Wahrscheinlich der gleiche Schlamassel wie bei Ocarina of Time. Bei der Tour mal. Nicht, dass ich da meine Bomben verschieß. Da sind wir da drüben, wo Kisten. Komm ich da rundum? Ja, nicht, gell? Ich sag dir, wie es aussieht, du eine. Und hier doch. Das ist ja so eine Turbine. Aber Link kann ich doch was ausrichten. Oh, du Schwein, bist du wieder da? Dann geht's gleich nochmal. Hey, ich sag dir, wir betätigen den Schalter da hinten. Pass auf, da geht gespeichert. Und nochmal da. Oh Gott. Ein Klamadel mit der Treppen. Jetzt komm ich. Du Affe, was bringt dir das? Da bin ich Schalter. Aber das ist doch der Weg, wo ich gekommen bin, oder? Geht aber aus. Nein, ist er nicht. Also ich mag ja fast behaupten, ich brauch da Wasser rum. Seht ihr das? Und die fließt dann raus, oder? Aber wo treibt der Link Wasser auf? Ja, das ist ja wieder. Wo ist jetzt doch? Meine berühmt-berüchtigte Tante. Geht meiner Verwandtschaft. Da bring ich. Seht ihr das? Da sind die wieder, die Dinger. Welche Bedeutung die haben, weiß keine Sau. So, jetzt muss ich wahrscheinlich den Schalter da drüben betätigen, oder? Oder der da. Pass auf, Link, wie schaut denn aus? Aber ich sag, do die Treppen mag ich jetzt schon nicht. Bedeuten, eine Karten. Also Karte oder Kompass. Halt das. Hat der Link im Blut. Aber da gibt's ja doch grad schon mal so. 1F bin ich. Wobei, drum ist nicht so viel. Der Big Boss, wo wird denn das sein? Ein B2? Du, geh rein, dumm, du. Ole! Hey, der Aventurero! Wo isch de do? Oh Gott. Die Freude ist auf dem Höhepunkt. Da unten springen se munter rum. Da ist e Dier. Da ist wieder so e roter Knopf. So, Gordon sagt, wir befinden uns auf 1F. Links wird der Kammerl. Der Dominik, wo geht denn du hin? Nach drunt, aha. Pass auf, Kasmesser weg. Leck mich do mit. Speit hobe und hol dri. Na super. Link, war enttäuschend. Jetzt springt er nicht. Überzeugt. War nicht sehr voll. Dann probieren wir es mal unten. Was bedeutet das da? Dass ich drüber komme. Vorsicht, Vorsicht. Bin ja neu auf der Baustelle. Ja, da musst du jetzt wieder reinfuchsen. In den Tempel. Wieder rum. Warte mal, sollte vielleicht auf die andere Seite springen. Die Herrschaften, die ich mir vorstelle. Pass auf, das Bruckerl da unten. Muss ich so heben? Und Mann, bin ich auf der Seite. Weiter, weiter, auf, ich bin nicht, oder? Und wie geht mit Omi? Aha. Moment, Buam. Da hat der Bogen gefragt. Pass auf, eigentlich hab ich Respekt. Da sind wir da drum. Ja, den hab ich verschossen. Bumm, der passt. Ja, die Schock, da kommt uns später Teddock rein, oder? Würde ich wohl behaupten. Ja, mit dem Ki muss ich da aussehen. Pass auf, der Ki, wo war der erfordert? Der Runde, gell? Werf doch. Damit ich wieder Moneten hab. Pass auf, da nix Ki. Ich glaub, da muss ich noch mit dran, oder? Oder passt der da? Bumm, da passt er. Rundbur. Alter, warum noch nix? Gehen wir gleich wieder. Kartentechnisch bin ich jetzt 2F. Der war weit unten. Da Schalter. Ah, das will ich gar nicht. Will ich nicht doch. Wahrscheinlich muss ich. Da, wie seht ihr das? Salasit. Ich glaub, ich muss öfter auf die Decken schauen. Pass auf, was bringt dir das? Und für was ist der gut? Weil kein Schwanz. So, die Frage der Fragen. Gib mir die an die Schulter. Muss, oder? Aber bumm, sollt ich mich so umschauen. Wär das nicht gescheiter? Drauf schießen. Mach doch die Tür auf. Pass auf. Bäumchen gefällig. My friends, kennt mich noch. Gut, oder? So sieht's aus. Komm, ich mach mich fertig. aufgeben. Die Kreatur. Pass auf. Mittendrin is e Kammerl und hinten aa. Ja, ich hab mich durch. Ja, wie is des doch? Ja, und du Vieh? Zu dir, gell? Du, geh rein, du. So, wie geh ich do runner? Und was sagt jetzt? Bei der Doki. Aha, eine Schleuse. Nur gefragt, wir haben da drin gibt's Wasser, ha? Was da draußen is dann? Die Hauptkammer? Nicht, oder? Wer is? Der Mausi, geh du. Bumm, en Key hab ich. Die Maus hab ich aa. Ja gut, do gibt's e Wasser. Wirst sehn. Wenn die Sach mal läuft. Pass auf, wo is drunten? Also, die Sonderkammer. Bin ich genau oben drüber. Hey, my friend. Boss Fight. Nicht ganz, oder? Aber rauf natürlich trotzdem. Damit ich in Übung bleib. Jawohl. Die war schon gesessen. Pass auf, den Key brauch ich jetzt. Ja, do hinten. Denn irgendwo krieg ich Wasser her. Wahrscheinlich von do draußen, oder? Und das kommt dann do rein. Bitte, nächstes Kammerl. Und Link mit Tobi, oder? Was bringt dir das? Wart mal, kartentechnisch befinden wir uns. 2F. Aber der Weg führte mich nach oben. Do bin ich immer. Ja gut, Fakt is, ich muss do ummi. An den Schalter do. Un ich glaab, wenn ich den aktivier, do gibt's a Wasser. Gut, die Dinger bedeuten, weiß ich noch net. Aber die bedeuten Watschen. Voll geflickt. Do hab ich mei Master-Schwert aber noch net gekriegt, oder? Wie des Master-Schwert? Weil an Platz im Inventar hab ich noch. Un des do? Gott, die Schirm. Do war er ja. Johnny der Käfer. Un dann war er weg. Do in die lausige Kisten. Mit Bömbchen. Aha. Ein Kistel. Aber der Schalter do drunter, den hab ich noch net, oder? Das andere. Der nämlich do drunten. Badabum, do speichern. Un hol di, jo. Aber Link, wie komm ich do ummi? Pass auf. Do drum a Tierl. Do is a Kisten. Wahrscheinlich krieg ich in den Tempel irgenddrum den Hüntige, oder? Ich vermut mal en Kletterhaken. Alter, wo is oben? Oh Gott. Achtung, do bin ich. Im Vollrausch. Bumm, was im Arsch. Pass auf. Jetzt haust du einer schon mal. Ah ja, schau mich noch. Wer? Probleme? Geh doch. Des Zielsystem is idiotensicher. Du triffst immer. Echame yo eine. Aha, kumm, el dreht sich. Er kann theoretisch widder obe stonn, oder? Oder spring ich obe? Weil ich so, mit darum bin ich fertig. Was is die do für e Kammer? Ja gut, ich sag mal, wenn's wichtig is, dann komm ich schon hinter. Aber ich seh schon, ewige Kletterei do drin.